Rohkem kui 2 aastat pärast seda, kui 5-aastane Hind Rajab tapeti Gaza linnas, on Iisraeli kaitsevägi teatanud kriminaaluurimise alustamisest selle juhtumi osas. Sõjavägi ütleb, et väed tulistasid nende poole liikunud sõidukid, tappes 5 Hamada perekonnaliiget. Hind ja tema nõbu jäid alguses ellu ning veetsid tunde telefonis, rääkides Palestiina meditsiinitöötajatega, et nad tuleksid neid päästma. Välja saadetud kiirabi sattus seejärel samuti tule alla. 12 päeva hiljem leiti Hind, tema sugulaste ja 2 kiirabitöötaja surnukehad sellest piirkonnast. Iisraeli kaitsevägi ütleb, et uurimine keskendub väidetavatele puudujääkidele kiirabi liikumise koordineerimiselt. Uurimise käigus pole rohkem üksikasju avaldatud. Siin stuudios on endiselt minuga reservkindralmajor Eitan Tankott. Meiega liitub nüüd ka I24 Newsi vanem korrespondent Oren Altman. Eitan, ma tahan alustada sinust, sest Iisraeli kaitsevägi oli varem eitanud seotust, öeldes, et kuud hiljem leidis esialgne uurimine, et nende väed olid, tsiteerin, ei viibinud sõiduki lähedal ega olnud sellisel kaugusel, kust oleks saanud sõidukit tulistada. Miks siis 2 aastat hiljem näeme, et see uurimine tegelikult uuesti avatakse? Esiteks, ma ei ole selle juhtumiga väga hästi kursis, aga mida see näitab? See näitas, et tõendid, üksikasjad selle ajakava jooksul. Samuti, mäletage, 2 aastat tagasi olime me lahinguväljal. Me olime sõjas ja see kõik toimub alles viimase kuu jooksul. Te võite istuda, küsida ja uurida rohkem, võib-olla täpsemalt. Muidugi me tahaksime sellist otsust ja ma panen oma käed selle otsuse peale, et seda varem uuesti avada. Aga sellistes oludes, kui sa oled kõigepealt sõjas, siis võibki olla selline olukord. Ma arvan, et kõige tähtsam on selle uurimise jätkamine ja tõe välja toomine. Ja see on midagi, mida me õpetame oma sõduritele, komandoridele, et nad teaksid, et kõik, mis peab olema. Ütleme nii, et küsimärgiga asjad ei lõppe enne, kui me oleme ringi sulgenud. Seega on parem teha seda nüüd kui varem. Ja parem on tuua tõendid ja tõde välja, et teada, mis seal toimub. Ja ma soovitan jääda lõpuni. Kui ma tohin veel 1 minuti võtta, siis puudutab see teie küsimusi Sammarile Gaza ja selle piirkonna olukorra kohta. Sammar on väga loogiline ja tema sõnad on minu ja teiste jaoks väga vastuvõetavad, kuid see ei ole tegelikkus. Me peame ka meeles pidama, et 2007. aastal olid valimised ja ma kuulsin samu seisukohti. Ma olin tol ajal väga tundlikel kohtumistel palestiinlastega. Ja mida see meile tõi? See tõi meile tol ajal terrorismi, Hamasi kontrolli Gaza üle, Fatah visati Gazast välja ja nüüd ütlete teie seda. Praegu on parem minna samm-sammult. Kõigepealt tuleb aru saada, mida Osama Hamasi relvitustamise kohta ütles. Mida see tähendab? See tähendab, et on olemas protsess. Kas me ikka veel kavatseme seda teha? Kas Hamasi praegune juhtkond Khalil al-Haya eesotsas peaks olema kursis tema tegevusega? 7. oktoobril 2023. aastal, kas nad on seal või kas me loome uue organisatsiooni? Enne kui sa ehitad struktuuri, enne kui sa annad inimestele uue juhtimise ja uue tee, seal on samad ideed nagu enne sõda, sõjaajan ja nüüd. Ja Iisrael peab selliste otsuste tegemisel olema väga ettevaatlik. Väga tundlik aeg Ameerika Ühendriikidega arutelude osas. Ja üks asi on puudu. Millised on tegelikult Bibi Netanyahu nõudmised Gaza tuleviku suhtes? Meie ei saa sellest heebrea keeles aru. Võib-olla said nad sellest inglise keeles aru. Hästi, ma hindan seda, mida te ütlesite selle uurimise kohta, kuna valimised on alles ees, aga see uurimine toimub praegu. Owen, 2 aastat hiljem tegeleb Iisraeli kaitsevägi endiselt sõja ajal tehtud vigadega. Aga kas rahvusvaheline kogukond kuulab? Sest just see konkreetne lugu pälvis nii palju rahvusvahelist tähelepanu. Oli üks film The Voice of Hind Rajab, see nomineeriti Oscarile. Nii et isegi selle uurimise jätkuga, kas see muudab midagi rahvusvahelises kogukonnas? Õige! Nüüd ei ole ainult film, Nicole, vaid on ka terve fond, Hind Rajabi fond, nagu me teame, eks, mis nende arvates jälitab Iisraeli sõdureid maailma lõpuni, et nad nende arvates kohtu ette tuua. Nad tulid välja pressiteatega pärast uurimise algatamise väljakuulutamist. Vaata, Nicole, ühelt poolt eeldavad nad Iisraeli sõjaväe kohta kõige halvemat. Mina eeldan parimat, eks?
Iga võimaliku kahtluse korral võtavad nad selle ja teevad sõjaväe motiivide, praktikate ja eesmärkide kohta kõige halvema oletuse. Mina olen iisraellane ja ausalt öeldes võtan vastupidise seisukoha. Ma eeldan selle riigi sõjaväe puhul parimat. Aga lisaks sellele, Nicole, üks väidetest, mida nad esitavad, on see, et nad ütlevad, et see saab olema näilik uurimine. Iisrael avab harva uurimisi. Uurimised ei ole tõsised. Ja selles osas, ning mind huvitab, mida Eitan selle kohta ütleb, on selles riigis tõrksus sõdureid tegelikult kohtu alla anda ja neid süüdi mõista. Lahinguväljal olevate sõdurite suhtes tuntakse palju kaastunnet. On palju mõistmist ohtude suhtes, millega nad silmitsi seisavad. Sageli on need meie sõbrad ja naabrid, paljudel juhtudel teenivad nad reservväelastena. Ja Iisraelis on tõesti tõrksus sõdureid kohtu alla anda ja süüdi mõista. Mõne inimese arvates isegi siis, kui tõendid viitaksid vastupidisele. Nüüd, nagu sa ütlesid, Nicole, oleme valimiskampaania keskel. Kindlasti ei avaldata selle uurimise tulemusi 2,5 kuu jooksul enne valimisi. Aga siin on see vastumeelsus olemas. Ja selles piiratud mõttes arvan ma ausalt öeldes, et Hind Rajabi fondil on mingil määral alust oma seisukohtadele. Eitan, kas sooviksid lühidalt kommenteerida, kui jutt käib tegelikult mõne Iisraeli sõduri kohtu alla andmisest lahinguväljal tehtud vigade eest? Kõigepealt, kui sa saadad sõduri lahinguväljale, sa pead talle andma kogu toetuse ja kogu riigi toe, sest teda tuleb toetada, kuna ta läheb oma elu andma, et kaitsta oma riiki. Ja see on üks põhilisi asju, mida mina kui komandör koos oma sõduritega teen ja loodan, et see kestab põlvkondade kaupa edasi. Sõdur peab teadma, et me oleme tema selja taga. Aga tegelikult on väga selged asjad, mida sõduritele õpetatakse. Väljaõppe, õppimine, teadmiste omandamine. Ja samuti ei ole sellise uurimise eesmärk panna sõdureid kohtu alla, vaid uurida komandöri otsuseid selle sündmuse ajal. Kas need olid tehtud viisil, mis arvestas olukorda, ütleme, otsus selles olukorras. Kuigi tegelikult oleks võinud otsustada ka teistmoodi. Kas tal oli veel mingid muud luureinfot, millised olid raportid, mida ta koha pealt sai? Kas ta sai oodata või mitte oodata ja kõik pidi olema välja arvutatud? See ei ole lihtne, aga ma arvan, et isegi kui on juba liiga hilja, siis me ikkagi kontrollime seda, õpime sellest ja lõppeesmärk ei ole minu arvates see, et keegi istub välismaal teleri ees ja me ütleme, et nad saadavad jällegi vanglasse. Ei, see on eelkõige selleks, et meie käed oleksid puhtad. Et õpetaksime oma sõdureid kaitsma inimlikul viisil ja käituma inimlikult tsiviilisikute või teiste suhtes. Nii et see on peamine osa. Ja võib-olla tehti vigu, ma tegelikult ei tea seda juhtumit, aga vähemalt selles olukorras tuleks seda teha. 2 väikest tähelepanekut, Nicole. Esiteks, vaata sõjas, mis on nii laiaulatuslik, pikk, intensiivne, keeruline ja väljakutsuv nagu võitlus Gazas, peame kõik tunnistama, et vigu tehakse ja võib-olla pannakse toime ka kuritegusid. Et 10 000, võib-olla isegi 100 000 iisraellaste seas, kes on teeninud Gaza sektoris, võib nende hulgas tõepoolest leiduda mõni kurjategija. Ja ma arvan, et ühiskonnana, ning ma ei ütle, et need konkreetsed inimesed, jumal hoidku, oleksid kuritegu toime pannud. Ma ei ütle seda. Aga see mõte, et nende inimeste seas, kes on tõesti kuritegusid toime pannud, võib olla vähemalt mõni tõeline kurjategija, on midagi, mille suhtes me ühiskonnana peame olema avatud. Ja praktilisel tasandil. Ja Hind Rajabi fondi pressiteade tegi selle selgeks, mistõttu nad on nende uurimiste suhtes oma vaatenurgast veidi mures. On see, et mida enam Iisraeli sõjavägi ja kohtusüsteem tõestavad end võimeliste ja pädevatena läbi viima tõelisi uurimisi, seda rohkem on Iisrael ja iisraelased kaitstud rahvusvaheliste kohtute ja rahvusvaheliste õigusmenetluste eest. Nüüd rahvusvaheline kriminaalkohus. Nad vahatavad esmalt ja eelkõige seda, kas riigisiseselt on kuritegusid uuritud ja süüdlasi kohtu alla antud ning peavad seda tunnustama, kui need uurimised ja kohtumenetlused on läbi viidud asjakohasel viisil. Mis on oluline, et need toimuvad, isegi kui see juhtub 2 aastat hiljem, nagu Eitan selgelt välja toob. Ja lõpuks sai Eitan Dan huvitava vaatenurga sellele, mis tegelikult lahinguväljal toimub ja milliseid sõjavigu Iisrael jätkuvalt uurib. Kahjuks, kui avad tule, muutub kõik. Kindlasti, nagu me näeme kõigil oma rinnetel. Aitäh teile mõlemale, et olite minuga.